Di parti di comerciantenan nos ta hopi contento cu e dianan di fiesta aki lo bay ta un alivio pa tur e shoppersnan cu lo bin den caya. Mi ta kere cu e dianan aki ta e dianan principal. Nos como parti di e OBED inrichting tambe a propone varios dia y mi ta kere cu mayoria di nan a wòrdu aseptá i mi ta kere ku esaki lo insentivá tur hende pa bin den kaya, bin hasi kompra pasobra mi ta kere ku den kaya ta kaminda ku e sfer di Pasko ta kuminsá i mi ta kere ku esaki ta un insentivo hopi grandi pa ku pa ku e shopping den Kaya Grandi. Mi kier a kuminsá pa yama danki na Ministro Presidente i e ekipo ku ta akompañ'é pa tene oido na e petishon ku a wòrdu hasí pa nos por a haña algun dia liber pa parker outo den siudat. Mi ta spera ku esaki lo ta un inisiativa òf un insentivo hopi grandi pa nos pueblo sigui bishita Kaya Grandi, no solamente Kaya Grandi pero henter e sentro di siudat i ku nos por tira poko awa den e biña e dianan aki i wak ku tòg apesar de todo tin e boluntat pa krea e ambiente i e kondishonnan pa nos siudat floresé di nobo. Danki Prome Minister. Mi ta gradisí Minister Presidente Memprez pa e esfuerso ku el a hasi di haya par di dia ku e parking meternan free pa kuminsá grow up e atmosfer di Christmas i fin di aña ku semper ta tabata un gran espektakulo den Kaya Grandi ku tiramentu di pagara i hasi ku E pueblo por bin bek a hasi su shoppingnan y crea e atmosfer cu nos ta tin mester den embellecimiento di Caya Grandi. Danki Mempress pa e apoyo den tur e comerciantenan. Di mi parti tambe sin kier bai kai den repetishon di loke tur otro hende bisa kaba, nos ta masha kontento ku e logro aki, e koperashon ku nos ta haya di parti di Minpres. Mi ta kere ku esaki ta baby steps towards un mihó shopping, un mihó ambiente den Kaya Grandi i poko poko nos ta logra e metanan pa yega na unda nos ke yega. Danki.